Name çîroka me hîrgoşe û çargoşe ye. Çargoşekî serê sibayî hewno xwe yê şîrîn ra warişt. Miyanê nivîna xwe ya sûrî ra vejiya û şi destewxane. Çargoşekî destewxaneyê ra vejiya. La xwe vî ra kerd ke destanê xwe bişû. Çargoşekî viyart hewşî. Arayê hadirebim. Çargoşekî serê kursiyê de ronişt û dest bi werî kerd. Çargoşekî arayê xwe werde. La reyna xwe vî ra kerd ke destanê xwe bişû. Peynî de çargoşekî vengekî eşnawid û rema şi baxçe. Bewnênê kam baxçe de bi. Baxçeyî de embaza eya hîrogoşekê espî. Çargoşekî vat. Roj baş embaza mina erciya ye. Hîrêgoşeke zî vat. Roj baş. Hîrêgoşeke xoreyî de guda zergun ardibî. Wexto ke çargoşekî embaza xwe û guda zergun dî zaf kêfweş bi. Çargoşekî û hîrêgoşeke piya bi kêfweşî kay kerdî. Semedekê zaf remay û kaykerdî ereq day. Badê kaykerdişî herdiyan zî şî keyeyê xwe. La verê ciyewbînan raxatir weştî. Çargoşekî embaza xwe re vat. Şanbaş. Hîrêgoşekê zî vat. Şanbaş. Roja bîn hîrêgoşeke reyna amey baxçeyê çargoşekî û veng da ey. Çargoşek! Çargoşek! La veng çargoşekî ra nevejiyayne. Hîrêgoşeke hem xemgîn bî hem zî zaf merak kerd. Çargoşekî verê arayî û peyniya arayî xwe vî ra kerd bi ke destanê xwe bişû. Wexto ke kay kerd bi û ereq da bi xwe vî ra kerd bi ke cilanê xwe bidelno. Loma çargoşekî nêweş kewt bi. La hîrêgoşeke verê acayî û peyniya arayî destê xwe şitibî. Cilê xwe yê ereqdayeyî zî bedil naybî. Loma hîrêgoşeke nêweş nekewt bî. Hîrêgoşeke şî ziyaretê çargoşekî û vat. Viyarte bo. Çargoşekî vat. Spaskena. Çargoşekî ziyaretê hîrêgoşeke rey de zaf kêfweş bibe.